Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan ini merupakan momen exciting karena kita kedatangan Pokemon Let's Go Eve untuk Nintendo Switch. Seperti apa detailnya? Let's check it out. Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan kali ini kita akan hands-on untuk Pokemon Let's Go Eve untuk Nintendo Switch. Dan ini merupakan game Pokemon pertama di Nintendo Switch. Seperti apa detailnya kita akan coba lihat. Namun sebelum menonton jangan lupa untuk subscribe dulu. Sudah? Thank you. Oke, jadi Pokemon Let's Go ini untuk Nintendo Switch sebenarnya ada dua versi. Ini yang kita dapatkan adalah yang versi Eve dan ada juga versi Pikachu. Jadi itu ada dua dan karena harganya agak lumayan ya, jadi kita beli dua-duanya gitu. Dan seperti kalian ketahui, mungkin bagi beberapa dari kalian yang mungkin bingung apa perbedaan antara dua versi tersebut. Jadi ini menentukan Pokemon apa yang kalian pakai untuk pertama kalinya. Dan ada beberapa Pokemon yang eksklusif yang ada di Pokemon Let's Go Pikachu. Ada juga beberapa Pokemon Let's Go Eve yang eksklusif di sini doang. Jadi contohnya untuk Let's Go Pikachu itu dikatakan ada Sandshrew, Sandslash, Oddish, Bloom, Vileplume, Monkey, Primeape, Growlithe, Grimer, Muk, sama Scyther. Nah, kalau Let's Go Eve ini dia punya eksklusifnya Arcanine, Arbok, Vulpix, Ninetales, Meowth, Bellsprout, Weepinbell, Victreebel, Koffing, Weezing, sama Pinsir. Kalian yang bingung, terus saya nggak akan dapat Pokemon ya? Nah, itulah gunanya sebenarnya Nintendo dan juga Pokemon ini mereka mengendorse kita untuk bisa trading gitu. Jadi kalau misalnya mayoritas dari teman-teman kalian pada punya Let's Go Pikachu, ada baiknya kalian pakai yang Let's Go Eve aja biar nanti ketika kalian ketemuan kalian bisa trading. Jadi ini mirip-mirip kayak konsep pada waktu Game Boy zaman dulu kala itu loh. Ini kayak Pokemon yang Yellow, yang ini Pokemon yang beda lagi gitu kayak Red, Green, Blue segala macam itu kan kalian tahu kan. Oke, kita akan langsung buka. Jadi sebenarnya kalau untuk yang Pokemon yang di Nintendo Switch ini sebenarnya mereka sudah mendukung aksesoris yang Pokeball loh. Jadi kalian bisa pakai Pokeball untuk bisa kalian tangkap Pokemonnya segala macam gitu. Nah, buka. Tada! Wih, ada petanya. Gitu. Ini kartunya Let's Go Eve. Tapi kalian nggak tahu nggak sih sebenarnya kalau Nintendo Switch itu cartridge-nya ini kalau kalian jilat itu pahit parah. Coba aja deh, cobain. Jadi itu sebenarnya katanya bukan teknologi sih, itu adalah fitur yang disematkan oleh Nintendo dan juga di-endorse kepada seluruh perusahaan yang memproduksi cartridge ini untuk mereka bisa taruh rasa pahit untuk menghindari anak-anak coba masukin dan nanti tersedak. Jadi karena saking pahitnya akhirnya anak-anak tuh pasti akan muntah gitu. Coba aja. Kalau kalian nggak percaya, kalau lagi nonton coba jilatin ya cartridge. Oke, kita akan cabut dari ini FIFA 19, lagi asik main FIFA 19. Oke, kita akan masukin cartridge Pokemon. Ya, cartridge Pokemon. Nggak fokus ya, udahlah. Masukin. Oke, itu langsung kelihatan tuh. Oke, udah bisa langsung kelihatan nih. Ada Pokemon Let's Go Eve. Kita jalanin. Press a button on the controller you want to use. Kita yang ini aja ya. Left stick. Jadi sebenarnya nih bisa kalau misalnya mau pakai satu controller doang bisa. Ya, tapi kalau misalnya ini yang tadi dibilang tuh kalau misalnya mau pakai Pokeball tuh juga bisa. Ada beli lagi aksesorisnya. Tapi kalau misalnya kita mau pakai satu stick yang ini atau yang Joy-Con yang ini atau Pokeball bisa. Tapi kalau misalnya lagi suka handheld begini ya pakai handheld juga bisa. Oke, confirm. Presented by Game Freak. Sumpah gokil, lucu.
sini muncul berdua nih, Eve sama si Pikachu ya. What language? English for sure. Begin games. Wih, Profesor Oak. Gila ini kalau di compare sama gambar Game Boy zaman dulu kala yang diingat atau Game Boy Advance sekalipun ini jauh lebih bagus. What do you look like? Kita nggak usah aneh-aneh deh, yang biasa aja. And how about your name? My name is Pichel. Nope, kita gede semua. So your name is Pichel? Yes, my name is Pichel. This is my Eve. Waduh, ini kalau dibuat nama rivalnya siapa? Nggak bisa nge-random ya nama rival. Nama rivalnya rival. Ini kenapa enggak? Hi Eve. Pichel, my boy. Your very own Pokemon tale is about to unfold. Ya, kita akan mulai. Let's go. I'm excited. Dia sampai dibuat gini nih Nintendo Switch-nya gimana ini? Oh, jadi gambarnya udah 3D banget kayak gini nih. Ya ampun, lucunya. Ini dia rivalnya kita. Kita suruh baca email dulu, ya kita baca email. Ini secara kontrol enak sih, dan termasuk responsif lah. Ya. Oke, kita coba ke Profesor Oak. Nih, jadi secara gambar tuh 3D, terus habis itu warna-warnanya juga ceria banget sih, jadi menarik lah. Tuh kan, lucu banget. Dan untuk yang Pokemon yang di Nintendo Switch ini sebenarnya tuh udah nggak ini lagi, udah nggak kayak dulu kita tebak-tebakan apa yang ada Pokemon di balik semak-semak, tapi dia udah ada Pokemonnya gitu, jadi kita bisa tahu apa yang akan kita lawan gitu ya, bukan sekedar tebak-tebakan. Jadi paling sekilas gameplay kali ya, coba ya kita tunggu sampai bertarung dulu, harusnya bisa nggak sih sampai bertarung, tapi lama banget nanti.
Ya pokoknya itulah, untuk bertarung segala macam nanti kita bisa buat review lebih lanjut lagi, tapi itu adalah sekilas hands-on dan juga gameplay untuk Pokemon Let's Go Eve. Ya, ini kalian bisa dapatin di Nintendo eShop buat kalian yang lebih prefer untuk digital, namun buat kalian yang lebih prefer untuk fisik, kalian bisa dapetin yang di toko-toko online atau di toko-toko game favorit kalian. Jadi ada dua, Pokemon Let's Go Eve dan juga Pokemon Let's Go Pikachu. Tergantung dengan preferensi dan juga ketersediaan yang ada di toko kalian. Jika kalian memiliki pertanyaan tentang game ini atau mungkin game-game lain dari Nintendo Switch, jangan sungkan-sungkan untuk put komen di bawah. Ya, nanti Pical akan bantu untuk bisa jawab dan juga respon. Dan buat kalian semua, jangan lupa untuk like video ini dan jangan lupa untuk subscribe. Oke? Good. Thank you very much for watching. I'll see you in the next video. Bye. Let it go, make my body go. Make our bodies high.